the second part of When Life Changes and What Do I Do? Selamat datang kembali di bab kedua dari bahasan ketika keadaan berubah, apakah yang harus saya lakukan? One of the things we often worry about is my partner has changed. Should I leave the marriage? Ketika pasangan saya berubah, apakah saya harus meninggalkan pernikahan? And that depends on what the change is. Itu bergantung kepada seperti apa perubahannya. It's hard to stay in a relationship if you find that the person you married is no longer a person you like. Sulit sekali bertahan dalam pernikahan dengan pasangan yang tidak lagi Anda sukai. But before you make the decision to leave, you need to be careful that you've tried everything to make it work. Tetapi pastikan bahwa sebelum Anda memutuskan untuk berpisah, Anda harus mengupayakan semua hal yang bisa Anda lakukan. I've worked with marriages where this has been the problem. Saya sudah bekerja untuk orang-orang yang menikah dengan masalah ini. A couple came in and one of them had changed and the other partner didn't think they liked that change. Pasangan yang datang pada saya dengan seorang yang berubah, sedangkan pihak yang satu tidak menyukai dengan perubahan itu. And they were on the edge of splitting up. Lalu mereka memutuskan untuk berpisah. And so as we began to talk, kita akan berdiskusi. And I had the sense that there was something going on with him that she didn't know about. Saya merasakan ada sesuatu yang tidak saya ketahui tentang pria itu. And so I had a session with him by himself. Kemudian saya bercakap-cakap sendirian dengannya. And he did have some issues that he was wrestling with that he had not told her about. Ia memiliki masalah yang tidak ia katakan kepada istrinya. Their business was going very badly and she didn't know. Perusahaan mereka berkembang sangat buruk tetapi istrinya tidak tahu. And he was becoming very stressed about it. Ia sangat khawatir tentang hal itu. And he hadn't told her a word. She thought it was going well. Ia tidak mengatakan apapun kepada istrinya. So he became very aggressive and angry. Ia menjadi agresif dan marah because he was so stressed about what was happening with their business. Karena ia sangat tertekan dengan apa yang akan terjadi dengan perusahaannya. And he didn't want to worry her. Ia tidak ingin membuat istrinya khawatir. But it was very difficult for him to tell her as well. Tetapi sulit baginya untuk memberitahu istrinya. Because he also felt like he was a failure. Karena ia merasa ialah yang gagal. And a couple of weeks I began to talk to him about did he want to lose his marriage. Setelah beberapa minggu saya bertanya kepadanya apakah ia ingin kehilangan pernikahannya. And he didn't want his wife to leave him. Ia tidak ingin istrinya meninggalkannya. But he felt so bad telling her that he didn't want to do it. Tetapi ia merasa sangat buruk kalau mengatakannya. But in the end he did. Pada akhirnya ia melakukannya. And his wife was surprised that the business was going so badly. Istrinya terkejut karena mengetahui perusahaan berkembang buruk. But together they began to turn it around again. Tetapi bersama-sama mereka berupaya memperbaikinya. And the business did get better. Bisnis mereka menjadi lebih baik. And they were able to solve their marriage. Mereka mampu menyelesaikan atau memperbaiki pernikahan mereka. So often it depends on what the problem is. Seringkali bergantung kepada apa masalahnya. And why it's being concealed. Dan mengapa itu terjadi. But by making it possible to talk about difficult things, you find out why someone has changed. Harus diketahui mengapa ada yang harus berubah. In my practice as a family counsellor, I often think that there are stories that are being hidden from me even. Sebagai konselor keluarga, saya mendengar cerita-cerita yang kadang-kadang disembunyikan dari saya. Because often people do feel ashamed when things go wrong. Karena ketika sesuatu salah, keadaan bersalah, orang merasa malu. And I remember when my wife and my marriage many years ago was going badly, we felt ashamed too. Saya ingat ketika istri dan saya mengalami masalah, kami berdua dalam keadaan malu. And we didn't want anyone to know. Kami tidak ingin seorang pun mengetahuinya. So all we did was buy some books on how to have a good marriage. Kami membeli sebuah buku yang berjudul Bagaimana Membuat Pernikahan Bahagia. And it was in those books eventually we found the right things that we needed to sort things out. Di dalam buku itu kami mengetahui hal-hal yang harus diperbaiki. And so before you make the decision to leave, you must be sure that you know all that you need to know.
Sebelum Anda memutuskan untuk bercerai, Anda harus mengetahui semua hal yang harus Anda ketahui. Because often people think they know, but they actually don't. Karena kadang-kadang orang berpikir mereka tahu, padahal mereka tidak tahu sama sekali. If there's a serious issue like one partner is having an affair, you need to know about that. Jika ada masalah yang sangat penting, misalnya pasangan Anda berselingkuh, Anda harus mengetahuinya. And the other your husband or your wife needs to tell you. Dan pasangan harus berbicara jujur. Because their husband or their wife, and you have a right to know. Karena sebagai pasangan, Anda berhak mengetahuinya. Often something like a health worry. Kadang-kadang kekhawatiran tentang kesehatan. I know people who have been to the doctor and got some bad news. Saya tahu ada orang-orang yang pergi ke dokter dan mendapatkan kabar buruk. And they didn't know what to say or what to do. Mereka tidak tahu apa harus dikatakan atau dilakukan. So they said nothing and did nothing. Sehingga mereka tidak melakukan apapun, tidak mengucapkan apapun. And in the end, their marriage became very stressed. Pada akhirnya pernikahan mereka menjadi sangat tertekan. And what they needed to do was sit down and tell the other person. Apa yang perlu mereka lakukan adalah duduk dan mengatakannya kepada pasangan mereka. Another thing that can make a marriage go very difficult or become very difficult is just getting older. Salah satu hal yang membuat pernikahan menjadi sulit adalah karena orang umurnya bertambah. Like I said in the other session, I thought you had to make serious mistakes to get old. Sama seperti yang saya katakan tadi di sesi sebelumnya, pasti ada kesalahan di usia yang sama-sama tua. But I now realise no one can avoid it. Tetapi saya menyadari sekarang tidak ada seorang pun yang dapat menghindarinya. My father is 80 years old. Ayah saya berumur 80 tahun. And he is very feeble now. Dan sekarang ia tidak bisa melakukan banyak hal. And I worked with my father on the farm for 20 years. Selama 20 tahun yang lalu saya bekerja sama dengan ayah saya di pertanian. I remember my father back then as a very powerful and strong man. Saya ingat bahwa ayah saya dulu adalah orang yang kuat dan cakap. And there was nothing the two of us couldn't do. Dan tidak ada apapun kami berdua tidak bisa lakukan. And to see him as a man who can't do very much anymore is not easy. Dan melihat ayah saya tidak mampu melakukan banyak hal, tidak mudah bagi saya. And it's not easy for him either. Tidak mudah juga untuknya. My mum, she is in better health than my father. Ibu saya memang menolong ayah saya. And she doesn't find it easy to see her husband of more than 50 years struggling. Tidak mudah baginya selama 50 tahun melihat sang suami seperti itu. And I know some people who have separated on this issue. Saya tahu ada orang-orang yang bercerai karena masalah ini. And I think it's a terrible thing to do. Itu adalah kejadian yang buruk. Because you've spent your life with this person and to leave them at the end is not good. Karena Anda seharusnya mau menghabiskan sisa hidup bersama dengan pasangan Anda. If people could choose their health, they would choose to be well. Jika orang mau memilih untuk sehat, mereka akan memutuskan untuk menjadi orang yang sehat. No one wants to lose their physical abilities. Tidak ada seorang pun yang mau kehilangan kemampuan fisik mereka. We all want to be strong, healthy and active. Kita semua mau menjadi orang yang kuat, aktif. But together, two people can still achieve a lot even when they're old. Tetapi sekali lagi dua orang bersama-sama dapat melakukan hal-hal walaupun mereka sudah tua. Because if, like I spoke about in the other session, you're a team. Karena Anda adalah sebuah tim. You might not be able to do all the things that you used to do, but you can do some of them. Anda mungkin tidak bisa melakukan semua hal yang dulu pernah Anda lakukan. And it's helping. I help my parents to do some of the things they can't do. Saya menolong orang tua saya melakukan hal-hal yang tidak bisa mereka lakukan. But most things they still can, even though they are old. Tetapi kebanyakan hal bisa mereka lakukan sendiri walaupun mereka sudah tua. But if you're an older person and your partner is very frail, it is difficult. Jika Anda adalah orang yang sudah berumur dan pasangan Anda tidak bisa mengerjakan banyak hal, itu bisa menjadi masalah. But if you can think of ways to make life easier, do that. Tetapi kalau Anda bisa memikirkan bagaimana caranya membuat kehidupan lebih mudah, lakukanlah.
Often when you talk to someone else, they have some ideas that you would never have thought of. Kadang-kadang mereka mempunyai ide yang gemilang yang belum pernah diceritakan. And so problems that were insurmountable for you can now be overcome. Hal-hal yang mungkin kewalahan untuk Anda mungkin bisa Anda atasi. But by doing it together, you can make a big difference. Dengan melakukannya bersama-sama, Anda bisa membuat perbedaan. Eventually, most people get to the point where they can no longer work at all. Pada akhirnya orang-orang memutuskan apakah mereka bersama atau tidak. And they need help from others. Dan mereka membutuhkan pertolongan dari orang lain. And if you're in that position, Jika Anda ada di posisi itu, then accept help from others. terimalah pertolongan dari orang lain. Because you need it. Karena Anda membutuhkannya. And you can still have a great impact in the lives of people around you. Dan Anda masih bisa memberikan dampak yang baik kepada orang di sekeliling Anda. Because your experience is very needed today. Karena pengalaman Anda sebagai orang tua sangat diperlukan hari ini. Because Indonesia is changing. Karena Indonesia sedang berubah. And people who have lived a long life are needed. Orang yang mau hidup lama membutuhkan pengalaman. Their experience in life is needed. Pengalaman mereka di dalam hidup diperlukan. And one of the great things about older people is they have faced so many problems in life. Salah satu keuntungan orang tua adalah mereka sudah mengalami banyak masalah dalam hidupnya. And your experience can help young people not have to make the mistakes. Pengalaman Anda bisa menolong orang-orang muda untuk tidak mengalami masalah yang sama. So don't think because you're old, you're nobody. Jangan berpikir kalau Anda orang tua, Anda bukan siapa-siapa. You have to choose to be somebody. Anda harus memilih untuk mengatakan bahwa Anda adalah seseorang. And I think many Asian societies, old people are respected well. Banyak di dalam lingkungan sosial orang Asia, orang tua itu dihargai. And so use your experience Pakailah pengalaman Anda and help the younger generation. dan tolonglah generasi selanjutnya. And do it together as a team. Dan lakukanlah itu sebagai sebuah tim. Because a husband and wife can achieve a lot in life, Karena suami dan istri, mereka bisa mencapai sesuatu dalam hidup ini. even when you're old. Bahkan ketika mereka sudah tua. Thank you. Terima Sahabat, kasih. Anda baru saja mendengarkan program Making Life Better. Hubungi kami di 0811 3901 144 atau 0811 3901 140. Mari dukung pelayanan Making Life Better melalui rekening BCA 66 900 30525. Sekali lagi, 66 900 30525. Atas nama Paulus Wiratno. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Making life better, bikin hidup lebih baik.